Kamu masih ingat sebelum ini kita memperkenalkan Ahli Bintang yang datang untuk mencari Kristus Yesus。你们还记得吗？上一次我们谈到有一群星象学者，他们看见有星星，他们就从东方的地方一步一步到东方那边有星，他们就来找耶稣。mereka di hadap bintang, mereka pergi cari tahu sebab raja Yahudi yang dah dilahirkan. Mereka cari pergi satu raja. Manakah kelahiran raja orang Yahudi? Betul. Jadi maka mereka dipimpin oleh bintang. Dan pada kali ini kita mau memperkenalkan kedatangan bintang itu sudah bawa mereka kepada Kristus Yesus. 那个星星导引他们到找到耶稣，看见耶稣，他们就送下黄金、乳香和没药。mereka menyampaikan hadiah untuk menunjukkan sebenarnya Yesus adalah Raja yang dinanti-nantikan dan juga mentandakan Kristus Yesus adalah Juru Selamat untuk orang manusia di dunia. 今天我们要介绍耶稣的身份。hari ini kita mau memperkenal seorang yang menjadi seorang yang memperkenalkan Kristus Yesus, yaitu John the Baptist. Sama-sama cakap John the Baptist. Sama-sama 1, 2, 3 John the Baptist. Kalau bahasa Malaysia kita kata Yohanes Pembaptis. Sama-sama cakap Yohanes Pembaptis. Kalau bahasa Cina kita kata施洗约翰。施洗约翰。Apa maksud di sini? Maksudnya kerja Yohanes adalah untuk memanggil orang untuk berdoa. Berdoa maksudnya dari sini kepada Tuhan. Maksud dalam perjalanan lama adalah apabila kita berdoa bukan saja kepada Tuhan, tetapi kita ubah dari hati dan juga tinggal hati. Itulah maksud bertaubat. Misal katalah, kadang-kadang apabila kita kecil, adakah mungkin kita cakap bohong? Orang selalu suami mencakap bohong. Ada bohong enggak? Ada? Lihat kura-kura sana, mami simpan sana. Oh, cakap tidak boleh ambil Mana tahu mami papa sudah tidur, kita pergi. Pergi lalu ambil dan makan. Ada mungkin enggak? Ada, kakak simpan uang dalam satu tong, kamu tidak lihat sudah, kakak tidak ada sudah, curi uang kakak. Ada apa materi kan? Saya dahulu ada yang macam saya beritahu kakak saya sudah, aku dosa sudah. Adalah, dan anak-anak mungkin ambil uang sebab papa mama simpan uang sia-sia saja, mungkin CD ada apa. Kita akan kata, tapi itu uang ada guna. Uang itu boleh buku gurau, biskut coklat ice cream oh iya, itu memang berguna lah. Kita ambil saja. Ini perlu tukar, perlu ubah. Betul tak? Itu macam, betul tak? Kata betul benar angkat tangan? Tidak betul benar angkat tangan? Betul bukanmu? Tidak betul bukanmu? Betul, sebab ini memang sesuatu yang ada dalam. Tidak betul sebab kita ada pengetahuan kebenaran tidak betul. Saudara-saudari, sekarang kita mau memperkenalkan jiwa Yohanes. Sebelum Yohanes itu dilahirkan, sebenarnya Yohanes dia punya papa dan mama adalah orang yang sangat waras. Kalau bahasa Malaysia kata orang yang tidak boleh lahir lagi, orang yang madu sudah. 那个不能够怀孕生孩子的已经过了怎么样呢？他的经期都断了，就是说他们不可能再生孩子的。Tidak mungkin dia boleh ada anak. Tetapi Tuhan dalam satu pertemuan, malaikat beritahu beritahu kepada seorang yang dipanggil apa? Dipanggil apa? Dia punya bapa. Dia bapa namanya Zakaria. Dan kata kepada papa Zakaria, kamu akan ada anak. Dia balik rumah. Dia tidak percaya dahulu, maka dia menjadi orang yang tidak boleh berencana. Nanti dia balik rumah, dia tidur dengan dia punya istri, Elizabeth. Yang sebenarnya tidak boleh ada anak sudah, tapi ada anak Selepas itu dia lahirkan anak. Nenek boleh lahir anak kan? Nenek. Boleh kan?
Memang mukjizat yang berlaku di dalam jiwa Mama Yohanes。上帝做奇妙的工作，让这个已经年老的伊丽莎白可以生下孩子。之前，上帝呢带领这个加百列来向这个撒迦利亚说：“你的孩子，你将要生的孩子。” Walaupun dia sudah tua, tidak mungkin ada anak, tetapi dia boleh anak. Apabila dia ada anak, wah mereka kata, wah ya, sangat-sangatlah gembira, sukacita, semua orang sukacita. Jiran sukacita, dia punya auntie, uncle sukacita, dia punya adik beradik sangat sukacita. Semua orang datang untuk celebration. Kalau kamu ada anak, adik-adik yang bukan anak semua belum kahwin, ha? Kalau adik-adik dia lahir, kita semua sukacita kan? Kamu ada adik kan? Ada? Ada kakak? Oh mungkin kamu lahir, semua orang sangat gembira, mau sukacita, semua rayakan, betul? Betul kan? Betul, kamu semua cakap betul. Ya betul. Memang semua orang hendak raya. Dan pada hari yang ke-8, kamu tahu orang Yahudi dia seperti orang ibadah. Tapi orang Yahudi lah hari ke-8 dia mesti disunatkan. Maksudnya itu lelaki lah boleh disunatkan. Tempat dia pergi beli kencing punya itu tempat dia simpan dia punya apa kata kulit ya. Dia kasih potong sikit supaya dia boleh menjadi lebih bersih itu tempat. Dan itu juga menjadi satu tanda mereka adalah kepunyaan Tuhan. Ini buat oleh Abraham 4.000 tahun sebelumnya. Tuhan sudah membuat bersama dengan Abraham, cakap kepada dia, kamu umat saya ada satu tanda, yaitu waktu sunat. 在4000年前左右，上帝向亚伯拉罕立约，记号你是属于上帝的，那就是隔离。Tetapi sekarang Kristen tidak perlu lah. Ini masa itu masa budaya. Hari ini sekarang kita ialah dipakiskan sebagai tanda kita anak Tuhan. Jadi apabila dia sudah hari ke-8, dia menjadi sunat, adalah masa untuk memberi nama. Apa nama yang kita perlu kasih kepada anak ini ya? Wah, tidak tahu mereka apa nama perlu kasih. Tetapi memang istri untuk Zakaria mereka sudah tahu hendak apa nama sudah dikasih. Kamu tahu apa nama dia kasih? Dia tahu, dia mama kata, mesti beli namanya Yohanes. Tapi mereka sangat heran. Tidak ada orang nama panggil Yohanes. Yohanes apa maksud kamu tahu? Yohanes maksudnya ialah hadiah yang dianugerah oleh Tuhan. Yohanes, John. Saya pun ada seorang anak, saya panggil dia John, kamu tahu? Tidak tahu kok. Lain kali saya bawa dia datang sini kalau boleh. Nanti saya perkenalkan. Saya pun kamu datang ke gereja, saya perkenalkan anak saya. Saya pun panggil dia John. Kalau kamu ada John ya, mungkin ada banyak. Guru kita saya, John Lau Engong, sekarang Reverend sudah. John Lau Engong. Ajar saya, dia umur 14, saya umur 13, dia ajar saya kita. 1 tahun, boleh guna. John the Baptist, Yohanes. Mereka semua kata tidak boleh kasih nama Yohanes. Tetapi mereka fikir tidak mungkin kasih nama itu. Tapi mereka tanya, apa nama? Dan mereka kata, Elizabeth kata, kasih Yohanes. Semua orang tidak bersetuju sebab keluarga tiada orang nama panggil Yohanes. Maka mereka tanya Zakaria, betul kah? Betul. Anak kamu apa nama? Apa nama? Dia papa sudah tidak bercakap, betul? Sebab dia tidak percaya Tuhan. Dia cakap, ini tidak dapat guna. Kasih papa, lalu ambil kapal papa. 所以他们比手画脚问爸爸什么名字，等等，所以就拿一个棒来， lalu ambil satu papang untuk dia. Selepas ada papa, Zakaria dia tulis nama. Tulis apa? Yohanes. Dia tulis Yohanes kepada mereka. Saya mau anak saya menjadi Yohanes, sebab saya anak ini dikurniai oleh Tuhan. Kalau bukan Tuhan, semua orang tidak mungkin saya ada anak. Apabila dia tulis Yohanes, dia punya mulut menjadi boleh buka sudah cakap. Wah, ada daya untuk bercakap. Maka haleluya, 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 haleluya. Puji Tuhan, haleluya. Kamu cakap haleluya, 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 puji Tuhan. Ada nggak sama-sama
Haleluya, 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 haleluya. Puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan. Tuhan sangat baik, oh Tuhan sangat indah, oh Tuhan sangat manis, wah haleluya. Untuk Zakaria kita boleh faham, kalau kamu sudah kawin dan lama tidak ada anak, kalau kamu ada anak, satu perkara yang sangat sukacita, yang sangat gembira, dan semua kita mau puji Tuhan. Haleluya. Lihat Zakaria sangatlah sukacita. Tetapi orang yang di sekelilingnya sangatlah takut. Dan berita itu menyebar ke seluruh wilayah pekunan Yuda. Semua yang mendengar tentang ini bertanya, apakah yang terjadi pada anak itu? Itu papa mama sudah umur usia sudah tua pun boleh lahir anak. Sangatlah melihat takut. Saudara sadari sebenarnya ayahnya Zakaria dipenuhi dengan Roh Kudus dan membuat lamaran ataupun kata istilah yang tidak gunakan adalah berdua buat. Sama-sama cakap berdua buat. Berdua buat. Apa maksud apa dua buat? Dua buat maksudnya meramal sesuatu. Iyuan. Iyuan hacung yang disebut berdua buat. Mengatakan terpujilah Tuhan Allah Israel kerana Dia telah datang untuk menolong dan mentebus umatnya. Sebab apa yang Zakaria puji Tuhan, bukan saja dia ada anak, tetapi dia tahu anak yang dikurniai kepada dia adalah untuk menjadi seorang yang bersaksi untuk Kristus Yesus. Semenjak Yohanes di perut mama dia sudah diisi oleh Roh Kudus. Dia sudah menjadi seorang yang sangat-sangat murni dan tulus. 他是一个，他的孩子是一个非常诚实的人，真诚的人，追求圣洁的人。Ada orang cakap pandai, buat tidak pandai. Oh, kalau Cantonese cakap, "Gong tu ting hamo de, zhou tu mong nang we." Belajar sedikit lah. Maksudnya pandai cakap, tidak pandai buat. Ada itu orang kan? Janji kamu banyak, tidak buat. Ada kan? Nanti jangan baca orang itu. Oh, tidak boleh ya. Jadi saya juga diperingatkan, kalau saya sudah janji anak saya mesti buat. Ada kala saya tidak buat, anak perempuan, anak lelaki cakap, pembohong besar. Ya, ayah pembohong besar. Wah, hati saya pun dingin sudah, sejuk sudah. Adakah saya pembohong besar? Saudara-saudari, itu penting kita menjadi orang yang jujur. Yohanes, dia benar anak jujur, tulus, dan juga seorang yang sangat teruslah kamu cakap. Kalau kamu salah, ada tidak akan cakap, tidak salah. Kasih dia kurang, tidak salah. Kasih dia coklat, tidak salah. Kasih dia es krim, tidak salah. Kasih dia McDonald, tidak salah. Asalkan ada kebaikan, apa salah pun tidak salah. Betul? Tidak betul. Saya menerima rasuah, boleh tak? Tidak boleh. Kakak sangat manis, kakak sangat baik, semua cakap baik, tapi saya salah masih betul. Betul tetap betul, salah tetap salah. Sebab Yesus Kristus kata, ya kata apa? Bukan tidak kata. Kalau ya cakap ya, tidak cakap tidak, itu betul. Kalau cakap lain lebih daripada ini, Yesus kata ini adalah daripada iblis. Saudara-saudari, maka kita ketahuilah di mana Tuhan sudah membangunkan seorang, yaitu anak Zakaria dan Elizabeth, yaitu Yohanes. Sebab dia mau menjadi seorang yang memperkenalkan. Dia telah membangkitkan bagi seseorang juru selamat yang kuat dari keturunan hamba Daud, seperti yang telah dia janjikan sejak dahulu melalui nabi-nabi sucinya. Kamu tahu Alkitab ada dua bagian kan? Perjanjian lama dan perjanjian. Satu kali lagi, 1, 2, 3, semua orang cakap perjanjian dan perjanjian
Perjanjian baru. Perjanjian Lama. Perjanjian Baru. Tuhan sudah janji orang Israel akan bawa mereka pergi ke Kanan. Ada pergi kan? Ada. Ada, dan diberikan satu maharaja yang sangat kuat. Tapi mereka runtuh sebab tidak lagi taat kepada Tuhan. Tuhan kasih mereka runtuh. 722 sebelum Masehi mereka dirampas oleh negeri Assyria untuk negeri di sebelah utara. Sebelah selatan mereka dirampas oleh negara Babylon sebab mereka tidak mendengar firman Tuhan. Saudara-saudari, mereka memang haus ada seorang juru selamat. Mereka haus ada seorang maharaja yang kuat seperti Daud. Bebaskan mereka daripada pampasan orang-orang. Di ketika itu Empire Roman. Ada dengar ke Roma? Pernah dengar Roma? Ada dengar? Tiba-tiba Roma. Tiap-tiap tahun Roma. Tiap-tiap jalan boleh pergi Roma. Roma itu negara yang jajahkan mereka. Mereka dibebaskan. Mereka haus. Dan Tuhan juga benar memberitahu mereka akan dibebaskan. Ini orang anak Zakaria yang satu hari dia akan menjadi seorang yang memperkenalkan Kristus Yesus. Ini semua latar belakang. Dan sekarang kita mau cerita utama. Yohanes sebenarnya adalah seorang yang begitu berani sekali. Mengapa saya kata dia berani? Sebab dia rela dan dia boleh cakap sesuatu untuk Tuhan. Kamu lihat, apabila dia hidup di kurung karet. Dia hidup makan sesuatu yang sangatlah murah. Dia seorang yang tinggal di tempat yang sangat sukar, yang sangat susah. Dia tinggal di sana. Saudara-saudari, ada suara orang berseru di padang gurun. Bersiapkanlah jalan bagi Tuhan, luruskan jalan. Apa maksud? Sebab apa Yohanes dia bekerja, dia berhiuru orang untuk bertaubat. Dan dia berhiuru. Apa yang dia makan? Dia makan sesuatu yang sangatlah dia guna apa-apa untuk dia makan apa? Makanan dia ialah belalang dan batu liat. Kamu tahu apa ialah belalang? Satu jenis selagan. Dia makan selagan. Boleh makan selagan. Dulu bayar tak selagan kalau kamu makan? Selagan kamu tahu? Wangcong. Kamu tahu dia minum apa? Dia makan apa? Madu liat. Madu liat. Dia makan itu orang itu tidak perlu uang dia ada tumbuh-tumbuhan, ada binatang, ada serangga dia makan saja. Apa baju dia pakai? Dia pakai udang punya budak. Buru udang. Maksudnya dia potong udang, dia kasih dia punya kulit menjadi dia punya baju. Dan dia tali pigang kulit. Tali pigang kulit. Dia seorang yang sangatlah jimat-jimat. Ada kamu jimat-jimat? Kalau kamu ada 500 ringgau, kamu guna untuk apa? Guna untuk apa? Tapi untuk Yohanes, dia sangatlah jimat-jimat. Dia biasakan material, tetapi dia pentingkan hasrat Tuhan. Jadi adik-adik, kawan-kawan di sini, kita lihat dia menjadi saksi Yesus yang sangat berkesan. Pada ketika itu orang dari Yerusalem, orang dari seluruh Jordan, seluruh kawasan di sekitar Jordan datang kepadanya. Mereka datang kepadanya untuk apa? Sebab Yohanes panggil mereka taubat. Maka mereka datang, saya salah, saya jahat, saya bohong orang, saya curi orang, saya curi orang punya istri, saya ambil orang punya barang. Ayo, saya salah sudah, saya mau taubat. Selepas mereka taubat, mereka menerima satu petisi taubat. Jadi mereka mengakui dosa, mereka dibaptiskan. Abang-abang, adik-adik, kawan-kawan di sini, dia memang seorang yang datang untuk memberitahu taubat. Kamu perlu taubat tak, abang, adik-adik? Perlu tak kamu taubat? Kamu buat semua baik. Ada nakal? Ada curi-curi kan? Ada kacau-kacau orang kan? Ada
Ada sebagian sangat kuat, sangat tidak ada kuat hal jahatnya. Ada nggak? Tidak. Ada satu hari, saya punya kakak beritahu, anak kamu kata, saya punya papa mama sangat bagus, tetapi ada kala saya tidak. Saya ada nakal. Ini anak saya 5 umurnya. Ada saya pun tidak begitu dengan ajaran papa mama. Memang semua kadang-kadang kita ada tempat kita berubah, betul? Nakal sikit ada kala. Mama kata, jangan ini macam-macam lagi, main kacau. Jangan kacau dek lagi, kacau lagi. Jangan kacau lagi, kacau lagi. Betul? Anak saya pun lebih kurang adik macam ini, 5, 7, 9. Mereka sangat mentaati, tapi ada kala ada nakal seperti semua anak yang biasa, betul? Kita pun perlu nak berubah, betul? Berubah, katakan. Adik-adik di perasaan pertama berubah. Adapun semua kamu buat sudah baik. Ada ubah, puji Tuhan, kamu orang sangat jujur. Berbahagialah orang yang jujur, sebab mereka akan membolehi pembahagian orang. Anak-anak, ada orang besar yang juga jahat, tapi Tuhan melalui Yohanes panggil mereka taubat. Mereka taubat, mereka taubat. Mereka bersih taubat. Ada satu orang jenis, dia sangat pandai Alkitab. Orang pandai Alkitab bagusan. Tapi dalam buku Matius ada seorang yang panggil orang Farisi. Mereka sangat pandai, tapi mereka hanya bentuk, tidak ada semangat. Panggil orang ajar mereka, semua orang tidak boleh mencuri, tapi siapa curi? Sendiri curi. Semua orang tidak boleh berzina, tapi siapa zina? Sendiri zina. Semua orang mesti jujur, bohong, siapa bohong? Sendiri bohong. Boleh macam ni? Boleh macam ni? Ini tidak seraras, betul? Kalau kamu kata jangan mencuri, kamu ada mencuri. Membeli pemberian kepada Tuhan, tapi sendiri ada belian. Pergi, tapi sendiri jalan. Pergi ini macam, tapi sendiri ini macam. Boleh? Tidak boleh macam ini. Orang Farisi macam ini loh. Tidak ada contoh lah. Ada satu jenis orang dipanggil kita panggil orang sadus. Di mana mereka tidak percaya kebangkitan. Orang sadus lah yang berpegang dalam kita kadang-kadang dalam majelis yang boleh membuat keputusan. Mereka membunuhkan Yesus lah pada kali itu. Kawan-kawan, adik-adik yang saya kasihi, jadi Yohanes ajar, mestilah kita kalau kata anda taubat, cakap boleh kan? Adik, kamu ni jahat tidak boleh. Saya akui saya salah. Cakap saja boleh kan? Cakap bagus, tapi mesti buat, betul? Pandai cakap, tidak pandai ubah, boleh ini cakap? Tidak boleh. Maka Yohanes kata, kamu cakap mau ubah, mesti buat ya, mesti ada hasil. 必须结出以悔改的心相称的果子. Maksudnya, kamu mesti ada hasilnya yang selaras dengan pengakuan pendapatan kamu. Dan dia baptis. Dia menggunakan apa untuk baptis? Kakak, Cici, kamu dia buat apa untuk baptis? Untuk orang guna apa? Air. Air ada apa fungsi? Boleh cuci tangan kan? Kalau kamu kotor anda cuci, betul? Betul? Tapi dosa dapat guna air untuk cuci kan? Tidak dapat loh. Jadi apa yang dia buat hanya satu lamban. Satu lamban di mana orang ada keazaman, satu keputusan untuk berubah. Tapi Yohanes berdua, dia cakap, satu hari ada seorang yang lebih besar daripada saya akan menggunakan Roh Kudus untuk membaptiskan kamu, untuk menyucikan kamu. Dia menunjukkan Kristus. Sebab dosa hanya boleh disucikan oleh Roh Kudus. Jiwa hanya boleh diperkuduskan oleh Roh Kudus. Kalau kamu nakal, apa nakal? Boleh saya tanya apa nakal kamu? Adik dari kampung yang sama saya, mirip. Beri contoh nakal orang kanak dan remaja apa buat kata? Apa nakal? Boleh kasih contoh? 少年人或者是中小朋友会什么地方顽皮，要悔改的什么地方？讲一个例子，
少年人跟小朋友有什么要悔改的地方？我讲一个故事给你，再告诉我了。30年前，有几个少年人去到一个这个运动的店偷羽毛球拍，偷羽毛球。Contohlah berlaku 30 tahun sebelum ini. Zaman ketika sekolah menengah saya, ada orang pergi ke kedai Shokan untuk mencuri badminton, punya bola dan dia punya itu apa kata? Leket. Boleh macam ni, orang remaja saja boleh tu mencuri kan? Ada? Ada juga banyak remaja sangat jahat. Dia lelaki ambil perempuan macam dia punya bini, boleh tak? Tidak boleh. Ada lagi juga orang jahat kasih dada kepada kanak dan remaja, biar mereka hisap, biar mereka menjadi orang yang mau makan dada. Boleh? Semua ini perlu tahu. Ini contoh lah. Beri contoh yang lebih dekat kepada kamu. Jangan siap. Ini semua kaya. Apa perlu ubah? Sekarang sudah bayar di sini bagus mau. Rumah kanan bagus. Boleh adik cakap. Contoh. Apa yang hah? Suka lepak no? Lepak ya lepak sini, lepak sana. Tapi sini tidak ada lepak di sini. Sini boleh lepak. Sini lepak bersuka-sukaan, zaman mainan. Tidak ada tempat berlepak di sini kan. Tapi biasa kita kadang-kadang remaja kita sudah lepak. Hasilnya ibu bapa tidak ada masa untuk kita berlepak. Memang kita rapat sajalah, betul? Sekarang anda ubahlah sebab kita dengar Yesus, ikut Yesus. Apa lagi perlu tahu? Remaja dia punya daging sangat kuat. Kamu marah saya? Saya lagi marah kamu, boleh kan? Kamu ini macam saya, tubuh saya lagi tubuh besar, betul tak? Boleh? Ada takutkan kamu? Minta maaf adik. Sebab kalau saya tidak kuat saya punya suara, sebab orang tidur. Sebab sekarang petang bang, betul? Saya belajar dari Zhiwei老师, dia pun suara besar, dia punya besar lagi dari saya. Puji Tuhan, memang dia boleh menjadi pengkhotbah, itu open air preacher. Praise the Lord, puji Tuhan. Oke, kita balik kepada sini. Kita perlu ubah, kita perlu taubat, dan kita perlu percaya Kristus. Biar Roh Kudus tinggal di dalam hati saya. Kawan saya dari kampung sama. Halo, contoh apa perlu tepat? Kelas ini macam itu. Apa contoh? Kasih satu contoh, saya senang ya. Dapat dengar, dapat fikir? Ada? Boleh beri contoh? Jangan lari populasi paling rumah. Dia tahu apa kamu cakap apa? Apa? Jangan lepas doa populasi paling rumah. Oh, lepas sangat dia pandai balik rumah ya. Oke, ini betul. Jadi kawan-kawan, adik-adik, ada perkara yang kita perlu tahu Pak. Dahulu kala saya sangat nakal. Saya sertai persekutuan kanak-kanak. Saya makan itu cuingan. Selepas saya makan cuingan, saya simpan dalam bawah kaki. Itu bawah meja. Kerusi. Saya anggap tiada orang lihat loh. Nanti anti datang. Pulang,来。周末你放这个球杆在那边，saya anggap tidak ada orang tahu, saya nakal macam itu. Itu anti masih ada. Itu sebab persekutuan wanita yang menyediakan sarapan, saya menyertai persekutuan remaja. Lebih kurang umur 9 sampai 11 lah saya ingat. Oh itu sudah 40 tahun atau 35 tahun lalu. Wah sudah lama Saya angkat saya sendiri orang sangat nakal. Saya perlu baptis oleh Roh Kudus. Seperti yang Yohanes kata, kamu perlu kan? Saya jahat kan? Pastor Kuang dahulu pun jahat, sekarang pun jahat, tapi memerlukan Tuhan setiap hari kan? Oke. Tapi ada ubah lah. Saya mau cakap Yesus. Dia bersalah, dia ada ubah saya sedikit lah. Kalau tidak bini mesti buang saya, bini masih kasih saya. Masuk ada kasih lah, ada ubah sudah. Oke. Inilah orang yang perlu dapat. Itu orang
orang Farisi dan jangan tepuk tangan, itu sangat, woi jangan masa ini, terlalu gerak, terlalu besar tak sakit loh, mesti saya ada, oke. Dan saudara-saudari di sinilah saya mau memberitahu, di mana Yohanes dia memberitahu apa? Memberitahu semua orang di sini mesti taubat. Dan dia kata kalau kamu tidak taubat, kapal sudah disediakan akan memotong mereka yang tidak taubat. Hei, apa adik? Kalau pokok sudah dosa apa pikiran kamu? Kasih dia apa? Kasih dia potong. Kapal sudah ada. Jadi di sini kata kalau kamu benar-benar kena ikut Yesus, Tuhan akan adakan kamu. Tapi kalau kamu tidak taubat, kamu akan potong. Betul? Tuhanmu kasih banyak tapi ada adilnya. Macam anak saya banyak kasihnya. Karena dia jahat, mesti lotangkan sedikit. Betul? Betul tak? Tidak salah, oh? Alkitab kata kalau tidak mau lotang kemudian lagi papa orang jahat. Kamu tahu? 不能用杖打孩子的，就是等于伤害自己的孩子。Kalau orang yang tidak mau mengambil rotan dan disiplin terhadap anak kamu, kamu sendiri yang melukakan anak sendiri. Sebab anak tidak akan diperbaharui. Bukan cincai rotan lah. Kalau rotan mesti ada 3 cara. Mesti cepat, mesti tepat, mesti sakit. Sama-sama cara. Mesti cepat, mesti tepat, mesti sakit. Kamu lihat kalau saya ini tidak cepat, tidak tepat, lagi tidak sakit, dosa tidak perlu buat macam. Betul? Tidak perlu. Mesti takut akan rotan. Inilah orang akan diberkati. Oke? Ini beri sedikit tahu tentang mengapa Tuhan perlu adilkan kita, ungkan kita. Abang-abang, kakak-kakak, adik-adik, di sinilah Yohanes ajar kita mesti dapat kasih mereka tahu. Dan ada orang datang ke gereja, kamu anggap semua Kristen kan? Kristen lah. Tapi ada yang betul Kristen, ada yang bukan betul Kristen. Satu hari Tuhan akan tentukan. Jadi marilah kita dapat dan percaya Yesus dengan hati yang tulus. Pastor juga tiap hari beritahu, saya mau menjadi seorang Kristen yang benar. Maka kalau tidak benar, hadapan satu corak, belakang satu corak. Ada mungkin tak? Satu hari saya marah, saya punya istri panggil, lihat muka kamu. Ini pastor tak? Pastor punya orang boleh marah masa ini kan? Pastor orang boleh marah orang kan? Memang boleh marah, peristiwa munasabah. Wah saya sangat malu dan sedih. Ayah dia cakap ini macam. Tetapi ini ketara, ini sesuatu yang benar. Jadi kita mesti jujur, akui kita punya kesalahan. Pastor juga berasa sendiri adalah orang dosa yang diberkati oleh Tuhan, mengekecui. Jadi biarlah sendiri kita setiap orang dari hati yang dalam kita diubah oleh Tuhan. Di mana tempat yang kamu ada dosa, kamu mesti lari. Kalau dosa menjadi besar, kamu akan mati. 罪既长成就生出死来。Ada orang dia remaja ada pergi curi orang punya apple, nanti curi orang punya emas, nanti rompak bank, boleh? Dan dosa menjadi dia mati, nanti ditangkap polis dan kesal selama-lamanya. Saudara-saudari, anak-anak, saya mau akhiri saya punya cerita sudah. Halo, saya tiap mau dengar kamu. Jadi kita mengakhiri sudah. Ada rasa sendiri hendak dapat kan? Ubah kan? Ada kan? Yang ada punya katakan, saya mesti ubah. Mesti ubah. Mau ubah? Saya tidak perlu ubah, saya cukup baik sudah. Katakan, cukup baik, tidak perlu ubah. Oke. Saya sudah baik. Tapi kalau bukan Yesus, saya masih dalam dosa. Maka saya mau ikut Yesus. Katakan. Kurang sempurna. Mungkin Yesus sudah ubah kita sama sedikit, tapi kita mesti tetap ikut Yesus sepanjang umur. Sama-sama dekat ikut Yesus sepanjang umur, sepanjang hidup. Benar? Saya mau
jemput semua kawan, kita duduk di sebelah sana. Jadi kita